insanlar. Biz eskiden okula gittiğimiz zaman bizim büyüklerimiz diyorlardı ki, "Evladım, yavrum, gidin okuyun, Türkçe öğrenin, adam olun." Biz de onların dediğini yaptık, okula gittik, kendi dilimizi de unuttuk. Velhasıl kendi kültürümüzden de uzak kaldık. Bu bizim için büyük bir acıdır. Şimdi biz kendi dilimizle rahatlıkla konuşamıyoruz. Bizim büyüklerimizin yanına gidiyoruz, diyoruz, "Apo, wes a, rind a, hal keyfê to?" Vano ma, "Ben iyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?" Ya apo, zonê ma qesey bikerîme. Çira qesey nêkenê? Değerli canlar, bizim için dört tane önemli kırmızı noktamız var. Bir dilimiz, iki inancımız, üç toprağımız, dört kültürümüz. Bunlara sahip çıkmalıyız. Evet. Neredeyse bu büyük şehir İstanbul'da bu önemli kültürlerimizden uzak kalmışız. Unutmak üzereyiz. Bu konuda derneklerimize büyük görev düşüyor. Bizim derneklerimiz de bunu yapıyorlar. Sağ olsun, var olsunlar. Çok güzel bir hizmette bulunuyorlar. Teşekkür ederiz. Sağ olasın. Şimdi ben kendim yazmış olduğum bir şiirimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Dewa ma ser o nus kerdo. Weşîya ma, weşîya ma koyê Şevdîn de, hervê Urişî de, xirtîya Sayder û Dursinî, Gemike de kilamê Sey Qajî, Civrak de tomirê Ap Huşênî, kemanê Ap Çawişî, sowda Zekî Aslan vîye. Weşîya ma, ax, weşîya ma, têda tomir de kilame vîye weşîya ma. Weşîya ma tertelê Dêsim de, derê Remedan de, qirmê çê Alîyê Gulavî, 54 gulî wesa wes vêsnayî. Kewlê Dêrûye de Muxtar Silemanê Bekteşî, Balix de Usê Aslî, Seyîdê Bojî, Gemike de Usê Seyîdî, Hesê Seyîdî, Şêrê Şêrû Memedo Derg, zordarîye vîye, gon vîye, heşîrîye vîye, zulum vîye weşîya ma. Ax, ax, weşîya ma. Weşîya ma Melkîs de hostayîna Silêmanê Mumku, Çaxil de dês virastayena Uşenê Desîlî, vatêne ero baka ma, Allahu geyîme. Sunetçîyê ma Ap Silêmanê Gulavî, filan kes ez ke to ra vajî, musu şî, malo tey şî. Civrak de wendoxo en virên vî Memed Karatoprak, sayîya dey ra çixirê mektewunê berzu bîve ra. Welu de Usiv Qaçar, pîyê feqîr fuqarayî vî, gone germ vî, xevetkar vî, aqildar vî. Mordemê roza tenge vî. Qilaçîyê ma o kivar vî, Memed Alîyê ma Fetî, dukancîyê ma o en virên vî Silêmanê Welî, çixaş zof doy ra hes kerdêne Ap Mustafayê Welî. Weşîya ma, ax, weşîya ma. Ron vî, toraq vî, do tirs vî, nuno ancilî vî, pîyazo duz vî, weşîya ma, ax, ax, weşîya ma. Ax, ax, derd giran o, derdê Silêman Toptaşî, zan weşîya qomê ma vî, televê toxtor şîvan vî. Serdê zimistonî de, germê amnonî de, pesew û peroz dew ra vî. Dewe ve dewe fetelîyêne, nêwesu rê derman dîyêne. Weşîya ma, ax, weşîya ma, bîye miz û duman, şîye serê kowu de mende, weşîya ma. Zimistonî vore zof vorêne, rayî olaxî pêro cêrîyêne, cîran nêşkîyêne sêro çê cîranî, çixê bedroyî amêne bendu ra, letê axabeygî bînê çix de mendêne. Eve çê hêşirû ra, tawugu ra kunkor ardêne, vas ardêne. Weşîya ma, ax, weşîya ma. Ses asm binê vore de mendêne weşîya ma. Weşîya ma, weşîya şehîdunê ma wa. Welatê xerîvîye de ebe çi zulum ra kist Toxtor Şivan. Koyê Poxoşî de Hüseyin Ataş, Koyê Munzur de, Mercan de Mustafa Toptaş û Ayten Gülmeze şehîdê ma yê peyên vî. Weşîya ma a, weşîya ma binê wele de mende weşîya ma. Hay lelê, hay lelê, lesa xo qiskek vîye, hama hunerê xo zof girs vî. Aqildar vîye amika werde, camordu de kawik estêne, tomuru cinitêne, beyîtî vatêne. Kincê camordu kerdêne pay, şîyêne çê Sosên Begî. Malu de Ejma çêna efendî, çenga destê verî vîye. Moa vêsanu, têsanu, bêkesu vîye. Nun dêne ci, kincî dêne ci, pesew û peroz dêne xo ro, bervêne, jîvêne, serva qirimê Dêrsimî, serva qirimê çê Alîyê Gulavî. Sil canike vîye, çarekiza çê apî, lesa xo derg vîye. Fosa xo sare ra, sala xo poşt ra vîye, sermîyanê çê Kalmemê şêr vîye, meymandar vîye, nondar vîye, ra Haq de zof barî vîye. Xo vîra mekerê Werda Xêlî, zof hunermend vîye, rêstike rêştêne, resenî munitêne, zazimî astorî virastêne, qefelîyayîş çik vî nozonêne, binê derzeyî de bîle puçî virastêne. Newesa mal û gayî vîye, weşîya ma, ax, weşîya ma, nika hewnê sewe de mende weşîya ma. Weşîya ma nika çê xo bar kerd, amê dewa pîle, wertê çor dêsu de bîye newes. Roz ve roz peyser şîye, efkarê welatî ra bîye newes, çimu ra bîye kore, gosu ra bîye kere, lingu ra qerremîye, zerrîya xuya bele ra gon şîye. Weşîya ma, ax, weşîya ma, nika bîya, nika bîya neweşîya ma.